Ami. Minu. Kakumu kebo. Kakumu nugle o. Thaipung, thaipung nahala aswk asuda. Sonibar khe ta. Khub mane o to kasta khaimani. Kasta khaimani khe miya se. Oh, miya khe rung khata se. Belai khe chini kok thumnai rok chini media rokno belai hambai rwo. Bishes khaiwi chwng o jaga o hatai kotor Khamting. Khamting kami o chwng oro je salnwi ni swkang chini umor soksoya bukhuk Hema Molsom. Oro chwng sai mamani mote hwnkhe bini mama tei bini bwta borokni bwskango no, bwtani bwskango no bini mama bono rape khaiwi bwtharkha tei bwtharmani pore poito bono teisa rape khaio hinwi chwng khana kha oro tini visit khailai phaikha. Oro chwng detail jotono sompurno nukha obo hwnkhe thwinai Hema Molsomni bwta bumung Kanchan Molsom. Obo hwnkhe bini tamo khlai? Pi. Hwnkhe borok bo hakchal hakchal bo hwnkhe twi cholongo tongjago, chamri khaui aro tongo. Bo hwnkhe bo sal Bordua. Boni bagwi chwng oro bongni khuktwi borok to gothna chwng haino kunu sai manjaya. O jora borok bo kwrwi ba khlaimani pore no phaikha hwnkhe na. Oro main ang belai khe oro nugwi belai khe kha khamkha je mai chamani rok. Abo omo hai mane borok rokno abo o wak rokno rwmani jaga hai se wng tong aswk khe seleng singsa hai khe borok chukjaya. Chwng oro phai tei khna kha oro khoroksa chini takhuk Molsomno bo borok rok poito mairung rok chuba phaikha. Je gothna detail gothna khnamani hwnkhe oro je bini mama bumung tongna jani kha, bini Chintamani Molsom. Chintamani Molsom. Bono oro main culprit. Tamni bagwi hwn khna kha, bo bono rape khaite tei bo abo bini mane bubaina, bini bubaina jwkno bo abo bihik hai kheno ton kha. Bihik hai kheno tonwi bo sob somoi continue bono je muchung tei bo khai tong kha. Hwnkhe khna kha salsa bui mairum tuna phai phuru tak je Sumit Dupini hwnwi. Bo bini salsa borok chuwak nwnglai phuru bini tongmung chamung no bo nugwi bo mokol khujak liya hwnkhe bo bai bo birud hai wngwi borok bulai lai kha. Mane bini o je chwrai bwsano ja chatwi khlaimani, aphuru no bo nugwi, aphuru no bo bini o je Chintamani Molsom bai Sumit Dupini bulai lai. Hwnkhe no bo target khaikha tamo Sumit Dupini no bo jesa jesa khai phano abo bono o mane inko o hamya case o khiklai bini target. Hwnkhe no tabuk chwng clear mankha bono sable, bo thwibai paino bini rape khaio hwnwi bono bini bukhuk twi chwng khna, nong media ni bisingtwi chwng khna kha. Phiya oro detail chwng oro mankha je aswk nukhung kharmani nok oro bebagwi bini mamani nok boro chwng bwskango nukha, obo khe boni nok chwng nukha. Belai khe omo hai kwrwi ano je chini Radhapur thanani OC bobo sakha, thangwi naidi, omo hai kwrwi tabukbo tongkho hinwi sao. Omo hai obostha o borokno je omo hai khe khlaiwi ani kok khe do nwng rape khaikha, bwtharya phano tondi. Tai kisa le bini excuse wngkha mo. Takhuk bukhuk bobo chukjaya, bini bwta phano bobo chamri khai twi cholongo tongwi jakha. Oboni bagwi chwng sompuno chwng oro tabuk je Khumulwngni hoite yang chwng oro je parani borok chini chairman terman tongo, borok bai chwng salaikha. Bini je thwimani nangkukmani hosini jeta bo Hindu hosini khlai je srado khainai. O sradoni sompurno chwng daitw nakha, sompurno khai chwng hosini je bwskang sombar khlai bini sombarni dino chwng oro kiton siton nawi bini sompurno samungno chwng pai kwlangnai, jotto khorok chwng oro biyar khainai hinwi chwng salaikha, chini oro leader rok bai chwng kok salaikha, bini sompurno je bini samung abono chwng khlainai, norokno oboni bagwi koyo bwskang je sombar, sombaro norok bo tiyar tongdi, chwng bahai khai oro chwng chini oro chini je oro chini Rupini Molsom jotto milai chwng oro daitw nai, chwng Khumulwngni jara tong tongnai rok bo chwng daitw nai, bini je obo bolong holong tongmani sap sutra khlai hoglaiwi chwng bini sompurno bini samung paiwi je bini kwthwini je nangkukmani khlaina nangmani abono chwng daitw nahakha. Boni bagwi chini TWF ni president, TWF ni president bono to chwng, bo jesa kheno bwrwi ba jehetu bono kirtonni khoroksa chwng daitw no bakhe chwng nalai baki sompurno je tongmani tabuk bini bobo to bikolongo bwta obo bwta kwpal hamya Ishwar twma khlaima kwlaikha. Boni bai bongni thini chwng mungsa phano asa bo kwrwi. Para barik bai chwng kok salaikha para noro okra chakra rok tongo. Tai bini je bini moi pi na? Bini pi borok bo tongnai, borok obono sompurno daitw, borok bo chukya na. Hai phiya ba chwng je nangkukmani borokno chwng khoros potro rwui na chwng bini nangkukmani samungno chwng oro chwng gosilai thanglaikha. Bwskango, bwskangni sombar, bwskang sombaro chwng bini sompurno oro samung khlainani bagwi chwng daitw nai phailaikha. Orthat je thwi thangnaini nukhungni khe tei buma bupha kwrwi de? Bini to chwng sai mankha, bini ma thwimani khe 2-3 bosor wngmani kok. Kakha 2 bosor da bisi na? Hwnkhe bupha to tei chwrai no thwikha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe khoroknwi chwrai, mane tamni sanai chukya, bobo to sori hamya phano, bobo to bini line ni bagwi bo chamri rok kaima tongwikha. Yango bahanok tei bwta tongnai, bobo aswk chukya. Omo hai tongmani bisingo se, mane kiriwi bono suda si kiriwi, bo jodi o bini mama, bini mama jodi bahanokno hai khaio bwta nugwi tongo jodi saka hwnkhe, bwtano bwtharnai. Obo hai khe agini tongkhe, jehetu nok tei kebo asajaknai kwrwi, borok bini mama bai borok simi tongo. Borok tei kunu asajaknai kwrwi, ulo phano bwta bwtharjaknai kiriwi bo sarakliya. Bo bini je bumainajwkno 10 bosorni je chwraino ja muchungtwi khlai bini salbrum bo bihik hai kheno bo ogo khai tongmani. Hwnkhe abono nugwi bo sarakliya. Oboni bagwino obo hai jara je culprit, boni to upojukto sasti mansinai, bono to police rok romwi tongkha. Phiyaba kharikma singsa khe thwinai chini bukhuk Hema Molsom bini atma santi manthwng. Oboni bagwino chwng bini je chwng o swngcharo je nangkukmani chini panda khlai nangmani, program khai nangmani, borokni Hindu ni raida tongmani chwng borokno khlaimani je mansak chwng chubanai hinwi chwng swmai khlai. Sir, paithago norok chuba. Abo to nong media ni bisingtwi jodi kebo kha kaham, jodi help khaina mansa khe borok phai help khai phaithwng. Abo to chwng haino borok kha sajaknai, bo omo hai uansuknai tongwino mano. Boni bagwino bongni o family tak to chwng chubajaknai se kwrwi kha, tamo hwnkhe bwta bwtwi ayang tongwi o. Tabuk je tei khoroksa bwta tongnai bo to tabuk jail o. Bahanok to thwini thangkha. Hwnkhe oboni bagwino oro chwng tei chubajaknai ekmatro chini target chwng bini samungo je chubana muchungnai bobo, bobo mungsa rwna muchungnai, bobo rwna muchungnai, abo ang kebono saya. Tamo khe jodi kha gwnang tongkha hwnkhe, omo hai chukje nokhungo chubanani jodi tongkha hwnkhe ang kebono to mana khaiglak. Abo jar jar matter je muchungnai bono help khaithwng. Hambai.